Biskango khe kapai tongo tre. Mayanai cameraman, director rok. Nai khe dol rok. Heroine bungsa na him phainai na bini loge pal pho tongnai. Chwng ma tongnai, asugwi nai ma tongnai na. Bini loge ma tongnai. Bini loge. Tin jona ma phainai bro, tin jona. Bro, sajin go thang binai. Tin jona, tin jona. Tin jona lo. Bekem sa jora kosto khe ma tala tini je rok. Batet ma, boto ni khe samung khe tongmo ba kosto hin ma to kroi. Sa kosto ha ma wini khe kwai mai ma chayo ka, aswk chikpa batet mai harai. Kha mo tong pa ha. Sudo mai khe ma chayo sa, bom tong ra. Hai. Mane, lukusong, nono first nani sanange Kokborok, mising Kokborok, Reang song. Hingke just omo chini first moment. First moment chwng je khaimani, omo jodi lukusong nong thani ang kaisa no request khaini muchungo. Jodi chini o, chwng je step namani, advance namani, je kunu chini rule o jodi mwsamani ba dance je kunu jaga khaphiya hwnkhe norok kisa mane a jaga o accept khainai, kaham comment khaidi. Hwnkhe norok taisa dara mane taisa omo nongni omo hai chaya kho abo se mano kintu bad comment rok ta khaidi please. Ang omo to first ang to gabrai tongo. Like khaidi, support khaidi, subscribe khaidi please. Teibo chwng kaham kaham video khainani bagwi bwskango.